yafikanso tu nthawi ya programu ya Sports Arena pano pa Times Television. Ine ndi Danger left winger Williams Gondwa. Mlendo wanga programu hii ndi Twaha Chimuka. Kwambiri tiunikiratu mpikisano wa Castel Challenge Cup chifukwa chakuti bungwe loyendesa masewero ampira wa miyendo mdziko muno la Football Association of Malawi FAM latsimikiza zama fixtures amene aseweredwe mu round of 16 nanga kumathero asabata yangotayi zaenda bwanji. Taona anyasa Big Bullets akugonjesa Songwe komanso Dedza Dynamos ikupambana pa masewero ake ndi timu ija ya Crack Sporting. Mpikisano wa NBS National Division League wafika kumapeto. Timu ya Red Lions yavala ukatswiri umenewu ndipo ilowa mu Super League pamodzi ndi Baka City komanso Mitundo Baptist. Africa Cup of Nations ndi ndime ya semi-finals imene ikhali kuseredwa mkati mwa sabata imene ndi ndingokupemphani kuti tikhale limodzi. Monga ndinagambira kumayambira program ine ya Sports Arena kuti andijoina mzanga Twaha Chimuka. Twaha takulandira pano pa Times Television. Zikomo kwambiri Williams. Idali weekend imene kwambiri ndikuti ndi Castel tizingokamba za Castel Cup. Osati kweni. Okay. Nakasi kunaliso naona Red Lions masewera ndi Baka City. Yes. Kumaliza kwa NDL. Yes. Komanso Afcon I think pano ndi nthawi yena kuti tithano kuyang'ana no zinthu zingapo zimene tizifunse kwathu kuno kuti kodi ife tikuphunzirapo chani, tikupangapo chani, komanso kodi are we moving kapena tikubwerera mbuyo. Okay, apaso ndaonanso yayi mkati mwa sabata imene lachinayi masewero a championship wa miyendo watsika a National Bank akubwereranso bola za masewero kusozoti yayi ndi zinthu zimene zikhale zikumanso taonanso kuti timu ya Malawi under 17 girls national team ipanga draw ndithu ndi dziko lija la Burundi mu masewero amene ndithu asodi aja a FIFA under 17 women's world cup 2026 qualifiers. Ndi kuti no yayi nkhani ziliko koma FAM kapena kuti bungwe limene limayendesa masewero ampira wa miyendo mdziko muno lapanga confirm kapena latsimikiza tsopano za masewero a round of 16 mu mpikisano wa Castel Challenge Cup. Tikuona kuti Mighty Tigers inakumana ndi Civil Service United game inizashoda pa 17 January. Komanso Airborne Rangers ndi Blue Eagles pa 17 January. Shire Wimbe ndi Ekaya FC pa 17 January. Kuchoka hapo ndio masoro otsatiraso ali pakati pa Ndilande Stars ndi Nyasa Big Bullets pa 17 January. Kenako Chitipa United ikumandika Muzu Barracks masoro amene ali pa 18 January. Dedza Dynamos ndi Karonga ku Dedza pa 18 January. Kenako opambana pakati pa Moyale ndi Bangwe All Stars ndio tifixe imene ili mkati mwa sabata imene akumana ndi Mighty Wanderers. Kenako Mzuzu City Hammers idikira opambana pakati pa Namitete Zita ndi Silver Strikers. Awa ndi masoro amene nditu apagidwa confirm ndi Football Association of Malawi FAM. Komano Twaha tatete tabwerera weekend imene kunali masoro amene nditu anaseweredwa. Taona nditu FCB Nyasa Big Bullets ikugonjesa Songwe Border United 3-0. Max Augustine Podo ndiko ndi hat-trick yoyamba. Hat-trick yoyamba mu Castel season imene. Yes, ndapo yajinyidwapo no, I think round of 32 inali yoyamba. Koma ngati I don't know, Commander, there was one other guy, I mean, so hat trick. I don't know, kind of round of 32 yomwe Commander involving my team Zena Manali. Yes, I think one guy scored a hat trick. Okay. Yeah. Is it a true reflection ya result mene yajogera ku Karonga Bullets kufika mu round of 16? Yes, potengera kunena kuti pyramid ya mpira wa Malawi ndiyo dukana. Kapena kuti mwe tinene gap ya mpira wa Malawi ndiyo dukana. Okay. Yeah, where gap ya matimu amene amasewera mu Super League, especially those amene are established. Okay. Ndi matimu amene sasewera mu Super League or even ena amene amasewera mu Super League komano ndi ma club oti sali established. Gap yake ndi yaikulu kwambiri. So nthawi zambiri when a smaller team ikukumana ndi ma teams awawa pamachita kuoneka kwena kuti pali gap. It's a question of how many goals yomwe atagonjere yomwe team yaikulu itawinire. Ndifika chake mapezeka kwena kuti kwathu kuno ku event kamasewera Super League
mwachitsanzo Silver Strikers ikusewera ndi let's say even Songwe, and then Songwe beats Silver Strikers, becomes zateka bwanji. Okay. Bullets, even kuti there was a time imene Chitipa ine was a Bullets kuza chinya Wanderers. Yes. Kwa chinya so there inali nkhani. Yeah, do you know nkhani yomwe inabwera ticha ndi mankhwala achitipa kugwisa ntchito mankhwala. Not football. Ozikhulupiriro za mpira. We believe kuti Chitipa singachinye Bullets. Chitipa singachinye Silver. Chitipa rete singachinye Wanderers. And bwana kuti singachinye. Komano tinaikapo bracket yoti it's limited. Okay, fine. Sizi kuyenera kutani kuchitika at all cost. So kamene tikumakanika kuti tizakapange beat. Okay. Just as many live in race ya league. Race ya league season ingamayamba always Bullets Wanderers Silver. Kuti awanda amata big my favorites what league. Kuti league awawa by enemies necessary amene akena kutani amene akutenga league. Pakakhala kuti awawa sakuonesa kuti this season is theirs. Wina yemwe akubwerayo meet ma challenges onena kuti mpaka ambe zetu waipanga surrender chani waipanga surrender league. If I will take you back to 2016 where KB natenga league, mukazaitenga ndikupanga analyze that league, the team to win the league sinali KB, inali Blue Eagles. Okay, so onse amene amaikano attention ena kuti okay attention yathu ikhale uku and osati kumene matimu ndikuziwako kuti no my guys amene the traditional teams amene akuyenda kuwina league ndi awawa, so izikuchitika apa pasi izikuchitika ubwino, so the pressure went to Blue Eagles. So as the pressure went to Blue Eagles, KB was just coming ukuku ngati kamuntu kuti sikakuziwa zimene utani zimene kakuchita mmene anthu amazapanga kuti kodi what is happening. Blue Eagles I think inazagonya magame enake awiri if not atatu mondondozana mosachita bwino, then KB nango yafika pa top yatenga league zatha. Okay. Mmene anthu amazati what is happening, no too late. So the same applies kuma cup games akwathu. Okay, fine. Where even pano mutati muyang'ane team ya league yatuka ndi imodzi ya Super League awiri so far. Yeah, ndi Craig ndi Mafco. So mukayang'ana Craig yakufa ndi chani dedza anakumana okauka mucha Super League. Blue Eagles yatusa cha Mafco anakumana okauka mucha Super League. That's it. Onse amene achokera kuma district iko atuluka onse omwe anali kuti achokera even let's say lower league koma akumana ndi timu akumana ndi timu ya league. What happened? Onse amatani amatuluka. It's because the gap yomwe ili apapai sitimayipanga fix, we don't bridge that gap. Okay, still tidakali kumala kuona kuti we are comfortable kunena kuti bora tikumenya. This is I say it mu one of the programs kunena kuti vuto omwe timakhala nalo kwathu kunoko administration ya mpira we give it to anthu omwe ali ndi passion osati anthu amene ali ndi profession yonena kuti can set ma systems kuti okay tikuchoka apa tifika apa tikazachoka apa tifika apa tikatete timangoenda kuti bora munthu ali ndi passion. Now munthu wa passion comfortability yake imathera ponena kuti bora zinthu zikutani zikuteka just like kuti let's say metabwela apa pam right. Munthu wa passion ali na kuti bora ndaona program ya sports zatha kuna ndi program ya sports pamene munthu ali na kuti ali ndi profession would say kuti okay fine mu program munali chani, what was the content like. That is yomwe tikumaononga kumpira kwathu. We need to build zona kuti pakhale panopa we have National Division League right. Okay, tizifika pa level ena kuti team ya Super League ndi team ya mu National Division matimu awawa ngati kuli kusiyana mwina izitha kukhala mwina 2% or 3%. matimu achazichita mantha kuti ukapu game tukumana ndi Stars. Okay, tukumana ndi Mitete Zita. Perfect example. League team yomwe yatenga ukatswiri wa National League in Red Lions. Yes. Okay, tikhale ndi fixture Red Lions versus Zuzu City Hammers. Yudi yatuluka mu league. Yemwe ingawine ndi chani? Favorite ndi Zuzu City Hammers. Koma this is team yomwe ikubwera kuuza sewera mu chani mu Super League. Even game yose anayambike ali sayipasa chani Zuzu City Hammers. Iwina mwinaso ndi 4 girls plus. Okay, so tukiyenera kuti tikonze pamene papapo panopa I will give you let's say just an example. You watch even a Zambian league, matimu mwakusewera mu top league ndio mwakusewera kumusi mumachita kuona kwena kuti mageza awawa they can what
they can match bwino. You have, let's say, panopanga to Coventry ku England. Coventry when okay, there is a fixture. Coventry, let's say is a very ndi many kuvutikira pano pa Wolves. You would say to Coventry ichinya Wolves. But this is a team yomwe ili kumwezi. Or even kuti Coventry is a team yomwe ili mid table, even the top team ya mu Premier League mwiji. Muchita kunena kuti this is an starter. Yes. Crystal Palace yagonja ndi team yonena kuti it's a non-league team. It's a non-league team. Iberi chance inapita kuchitipa. So bola so kuti bere si masewera muchani. Si masewera kujeni Division 1 should be. I don't know. Komano a non-league team kwa hiyo team yona kuti si masewera mu Division 1. Masewera wa makwalala. Kumelo jako okay, what they did let's say ku England which. Mpeja na ugawa potengera ndi ma locations. Okay. Kulina they play ku south, and they play ku north, and they play ku east, potenga ndi ziko ameneli. Then amena wina omwe apanga show ma performance consistently. Ndi mena majoka nomu kukala wa National League 1. Ndi kumakwera League 2. Championship. Choncho mpaka fika chani ku Premier League kuchi. So team yoti ili kumene kuti it's a non-league yoti sa akungosewera makwala. Yakaije team yoti kusema chani mu Premier League. Alright. That is the kind of journey my performances. Ndezi mafuna tiraona no Gaston Polo. Kugolesa zigoli zitatu. Uindamene akanga tinomuna wala mabazi mwa Babatunde alipo. Chifukwa Babatunde wachoka ku Police obweraso ku South Africa ndi team yake ya is it Venda? Yes, Venda FC. Ungafura kuzibanchi Polo komaso kuchoka hapo Twaha tunaona so game ya Creek ndi Goshen City deza Dynamos. Taona nditu Creek ikugonja pakomo 3-1. So ma games a Sunday zigoli 7 zimene nditu zagoletsedwa masolo amene tamfura kuze Polo. Anakuda bwitsa kuti ajinya zigoli 6? No. Okay? No, sana ndabwitsa. Chifukwa chonena kuti these players, some of them, it's confidence. Polo tikamuyangana the way chaka chatha chakhalira. He wasn't a regular player. Amango menya makami appearances amenya lero game inake out. Even mwina mu civilian kumene choncho. So panopa it's just a matter of trust. Kuti there is someone yemwe akumpanga chani? Akumpanga trust. Akumkhulupirira wosewera uchi. Game yoyamba ya Nzu City Hammers, he showed. He didn't score. Kuma he showed kuti the guy alinja yofuna kutani? Yofuna kuchinya. Now he's been given the what? The confidence to play. Wapasidwa no kuti ujeni cha mphamvu zanda chimene. Okay. This is now your time. Prove us. And all along Polo has been showing this someone can score. Creek result ya Creek ndi so Goshen City. No, scenario yodabwitsa. Inali game yona dali sakanatha kuyiwina. Okay. Yeah. But chifukwa chona kuti you look at their performances mu league. Matimu awiri akakumana. The other game atawina wadedza, atawina wa Craig. So ndi matimu amene technically iwo si matimu oti amapanga feel kuti wenzanga ndi wamphamvu kuposa ineyo. No, ndi anthu oti akakhala amaziwa kunena kuti uyu akangopuluza pang'ono tinkuntha. Wina yense amati uyu akangopuluza pang'ono tinkuntha. So inali an open game. Okay. Yeah, it's just the issue ena kuti wazuka bwino tsiku limene ndani. Okay. Yeah. Komanso mukayiyangana Craig mene season yawo iyi yakhalira. They haven't been the same Craig yomwe timaiziwa. I think ikubwera kwa Elia Kananji wabwa ndi nzeru zonda kuti he should build a team. Okay. Ngana? Ndi mu process imene yopanga build a team it's normal kuti zimakhala chonje. Okay. Lero mukwera mawa ndi sana pange be balance team. I'm sure next year akapeza osera amene akufuna he's going to have a very good team. All right. Nde mene tayambira program ya Sports Arena pano pa Times Television timaonikira mpikisano wa Castel Challenge Cup kumatero asabata yango tai taona timu ya Chitipa United ikugonja Sabereu Giants 3-0 komanso taona timu ya Songwe Border United ikugonja ndi FCB Nyasa Big Place 3-0 ku Obredimba kunali masero a Creek ndi Goshen City dedza Dynamos taona game mene ikukomera dedza kupambana 3-1 ndi ndakamba kale mwambiro kuti lero afamu atsimikiza ndithu za masero amene ndithu akhale akusewera ndi pa 17 January ndi masero amene ndithu akhale akusewera a round of 16 tipite ku break tikabwerako tiunikire mpikisano wa NBS National Division League.
talowa chigawo chachiwiri chimenenso ndi chomaliza cha program ya sports arena pano pa Times Television. Twaha, finali ndali bwanji ya NBS Bank National Division League for kuona kuti ayi tayamikira famu. I think organization inali kalafu timaona ndithu, of course inali ku mchinji timapanga game ya cricket ndi dedza, koma timaona be kuti ayi kunali zoyimba nyamata. Yes, tamaliza National Division League. Inali so season yoyamba. First season. Yes. So nthawi zambiri season yoyamba imavuta kuti muipange judge at 100%. Okay, fine. Chifukwa chonena kuti wina aliyense yemwe ali around pamene popo amakhala kuti akuphunzira. Koma the question imakhala yonena kuti akuphunziradi? Because that is the bigger question yomwe makhala pa event ina iliyonse. Kunena kuti okay tikuyamba zili ngati mwana akayamba standard 1. You don't expect kuti afikire kukhala kuti pompo wayamba kuyankhula chizungu chani, mwina akhale kuti ana oti anayamba kwa kuchano kuma preschool nazale what. So amakhala kuti even at that age amakhala kuti wafika poti apa ndi chidolo, because even with that preschool you don't expect pamene popa preschool wafikira kukhala dolo. So komano the question makhala kuti kodi uyu no meta muyambisamo. Yes. Akupanga grasp, akuphunzira, akukwanisa kwena okay taona ichi apa tisapange ichi pano patipitere kuti titere. So for a start I think the competition has been good. Ngakhale kwena kuti I wasn't completely comfortable ndi ma teams mphamvu zawo mene zinalili tisanamizane pano. Muona kuti matimu ambiri sanali amphamvu ngati mmene tikuyembekeza kuti this competition ikhalire. Koma beponena kuti ukamba zoti ndi season yake yoyamba tipangabe ine changondisangalatsa ndi mmene ayipangira run. Panaibe fixture kuti no wina watsogola kwambiri. Kunaibe kuti no ground kwakuti kwachitika mapokoso. I think tapange tayamikire amene afamwe amene apanga run competition imene kwa nthawi yoyamba. And umaziwa Twaha anthu mukapanga run chinthu bwino ngakhale sponsor amakhala okondwera. Kufa mukanga kumubechera sponsor. The confidence imakhalapo. Komabe ineyo I would say kunena kuti this competition is amayendesere ndi afamu. Okay. Pali zinthu ziwiri zimene tingathe kuchita. Okay, so timu yomwe ili ukuku ndi imene ikuyenera kulowa mu Super League. Tiziti chabwino matimu atatu awo kuka kuyenera kulowa kuchani ku Super League. I'm thinking kunena kuti this league yaziyendesa Sulomu, or else ndi Sulomu isakhalepo tikayisiye kufamu. So afamu aziyendesa both Sulomu and this league. Chifukwa chonena kuti this is Sulomu responsibility lawo. It's not mene timene tinapangira kuno kuti mzingo yanga na league you produce ma fixtures basi. No. They are also responsible for the demotion and promotion. Kapena promotion and relegation. Okay? Kutatusa matimu awa tikubwesa no matimu awa. So this chain has to be the same chain. Kuti okay kumusi kwathu kuoneka chonchi kuntunda kwathu kuoneka chonchi then tikonze problem kuti makamba chena kuti now we have to bridge that gap yoti na kuti okay matimu athu akumusiwa ali ndi ulesiwu kuti tapanga empower motani akuntunda wali chonchi tapanga empower motani. Okay. So if you look all over paziko la pansi panopo that is the system. All right. Kunena kuti amene akuyendesa the top league ndi amene amayendesa sojani the promotion league. Chifukwa chona kuti iwo ajawo ndiye kuti ndalama zikatuluka za kuntunda uko amazibwezanso kuti zithandizenso kutani kutukulano matimu akumusiku. You create a very good system yona kuti ndalama zisipanga flow kumakapeza chani kumakapezanso akumusiku. Because panopa zili ngati yona kuti we have ma entities awiri osiyana, where you have the NDL that is operating as an independent competition. Super League Kafamu. Yeah, they have their own Super League Kafamu. Then there is no Super League Nation ya Sulomu. Omwe even the gap mutakuona about gap India yiko. For lero panopa even mutapita kwa forsa ku Sulomu. Na mwayo kwa forsa kuti eti matimu amene akulowa panopa ndi chani. Ayamba kujenga kuti kodi ina ndi kodi ndi Red Lions ka ina ndi chani. Mon. So we need to fix that problem.
au kukwaziziwa kuti okay next season we're going to deal with these teams zimene zimakuthandizani even when you want to plan for fixtures ma venues and so on and so forth. All right. Ndiye kumaliza kwa masewero amu NBS Bank National Division League taona nditu Twaha weekend imene amasolo onse ata la mulungu Gender United kugonja ndi Bangwe All Stars pa tsiku lomaliza 2-1, Chintheje United kugonja ndi Fomo pa tsiku lomaliza 2-0, taona Chirumba Barracks ikugonja ndi Ntaja United 1-0. Red Lions inakutisa ntchito mwayo kuti inaka event ma champion event ndi yathu anagonjesa amene Abaga City Super League kale timene. Yeah, the Super League. Taonaso Andira the Stars ndina mitete taolepera 0-0, Mitundu Baptist ndi Mchinji Villa 1-1. Amene ndi masolo omaliza amene nditu aseweredwa weekend imene mu masewero amo NBS Bank National Division League. I don't know kuti tikandi. Ndio taba Red Lions ma champions amaliza ndi 47 points pa masolo kwana 22. Utaona lock table kuti ndimene Mitundu Baptist amaliza pa number 2 ndi 41 points, Abaga City amaliza pa number 3 ndi 40 points. Top 3 atu ndimene yalowa mu Super League. Relegation ma team 4 Chintheje United, Mchinji Villa, Chirumba Barracks, Gender United. Ndikuti I have the feeling kuti kuzoka ku north, south, central, east. Yeah. I have the feeling kuti east tukika kamiza. East. Yeah. Okay. Sanamizana hivyo bana. Fine, I'm someone from the east. Kama hapa tufuna tipangene zinthu zoti we are shaping mpira watu. Ine I would say kuti Eastern region for now tikuyika kamiza kai. It was not a proper time yonena kuti tikaindi team yonena kuti ikuchoka ku east ikukafikira to mu this competition. I know kuti what I'm saying zitakubwera ndi mixed reaction. Koma. Okay, so Eastern region kuli Palombe, Machinga, Mangochi, Baraka, Zomba. I think ndamaliza. Yeah. 5 wow. Zomba, yes, we have mwina matimu ngati china Red Lions wachina Kobe, achina Ubanga fast because ndi Ndawi. Okay. Fati ndi mafixtures za women's football swap. Okay. Yeah. Kumano muona kunena kuti how many teams amene tinganene kuti from the east matimu awa apya. Muona kuna technically sanati. So what would have done zinazonena kuti tikapeza panopa bwezi tikutulutsa mwina matimu atatu kai. South, Central, the North, because here we have established competitions that have existed kwa zaka and they have contributed ma teams am Super League. For now chomwe tikanati zichita tikanaipanga Eastern region kukhala ngati kunena kuti it's an association yomwe ili under kai Southern region for a start at least 2-3 years. Timu ikakhala kuti yakhala madolo kumene kuchaka ikaloweno kai muchani mu Southern region mu thumbs up mucha. Okay. Ikachoka kumene kuikapangano show no consistent performances mpakano afikano pa level yes now then that team titano kuipangana kuti zilowano muchani mu Super League because where we are now even the Eastern Region Association as an association sinapya bonena kuti we can say kuti yes fine this association is running. We are talking about an association that has no a chairman as we speak. Chairman wa this association anapeta kufarm. They are yet to replace. And then we are saying, okay, this association now can produce my teams oti akase national division. It's the mistake of makamba kumayambiriyo jona kuti we deliberately for makamba political reasons and whatever reasons. Timasiya kuti let there be an anomaly. All right. Bagamba za masewero agwera pa chilembwe day 15 January 15 January yes. What ndi yatiyandikira si wiki yomwe ino timesira yes ndekuli masewero mu ampira wa miyendo watsikana mu National Bank of Malawi Women's Championship nde titakuona pa ine masewero amene nditu akhale akuyendera mu mpikisano umeneyo kulekabe kuti ayi nawonso akupitaso kumalechereche kwa season yawo atsikana amenewa pa masewero amene alipo kuma champion anapezeka kale wa Silver Strikers ladies mwina andiko tino Fresho jina jemwe lingakambe ajokuza women's football abakufozi ndi mwina izafunika nthawi yake yabwino kuti tizaipanga analyze momveka bwino kuti no amalizano kuno chili chose chatheka chokuza nditu masewero amene komanso magamba kuti no under 17 yatsikana ija aipanga pair ndi Burundi ku masewero World Cup women's qualifiers ndikho kuti no zambiri
ndi nkhani zokhuza zimenezozo komanso Twaha timalize ndi Africa Cup of Nations. Tisaiwale kuti ife ngati Malawi tiulowa nawo tikutiyamba nawo qualifiers posada bomba. If not much. Tidikira kuti CAF ipanga ma decisions otani. Draw kuti ina motani. The next Afcon si chaka cha macho ndikuti chaka chinocho to next year kumayambiliro ndikuti we have to be playing. Kumoroko zosati ndizimene umayembekezera? Kwambiri. Okay. Don't Nigeria wa Algeria. And ndizimene zimaonesa kuti anzathu amakhala pasi ndopanga study. Chifukwa ma games since 2016 pakati pa Nigeria versus Algeria. Yes. Algeria yawina ma games 4 onse amene akumana nawo. H5 Nigeria yakawina. It means they have been studying. They have been analyzing kuti kodi awa kumati chinyera pati. Okay. So mwina zinazo poti sitinayipase nthawi kwambiri koma tikhala bwino I don't know ngati mutazatitane Friday and give it time. Padakali panopa ma teams onse follow amene afika ku semi-final. We have Nigeria, Morocco, Senegal, Egypt. So it's Egypt versus Senegal. Okay. Na Morocco versus Nigeria. So ira Wednesday. Kumano ineyo my area imene anthu tikambirani kwati kuno ngati kuphunzira tikuyenera kuiphunzira ndiona kuti ma team onse wa 4 makocha akanda ku Africa okhaokha. And pa ma team 4 only one country imene ndi kocha ku Africa mwasiwa ziko lawo Nigeria. Koma Morocco walid Wahidi Regragowi pamene Egypt Hossam Hassan. Senegal Tio. Nigeria Fai imwe ndi waku Mali. Okay. Muona kwena kuti it's all Africa. Now tikazakhala nthawi. I will come to discuss what really happened kuti mpaka tifike pa this level. Okay. Kuti mpakano now we are talking of semi-final ya this big competition kwa makocha onse ndachani ndi ku Africa. Pamene mbuyo mumaona wena kuti yayi makocha akakunja ukaoka mwina kwabwera zungu chani. All right. Tikumaneso weekend imene very libweso ndi ina program ya Sports Arena. Naona so msongo na watu Captain Tabitha akuona kuti anaiso di game yabwino so weekend imene kuthandiza timu yake ya ku France ya Lyon. Ndiko lino tikhala remote weekend imene ndathokoza Twaha chifukwa choti join mu Sports Arena. Zikomo kwambiri guys. Tikatere tamaliza program ya Cherry ya Sports Arena pano pa Times Television. Ndikufuna ndithokoze Twaha Chimuka amene anali mulendo wanga program imene koma Tom Shimata ndamene amongolera zonse kuti ife tioneke mene tikuonekeramo. Ine ndi Williams Gondwa, pitirizani kuoneka ndi Mawa Times mwakoma nonse.